Hi, is mise déan agus tá an-dúlagam sa dúlra. Inniu ba mud ag fólam chéin chuil a réalta aimid a dhéanamh le crucha de fórsa nuair dhéan an tí glas. Seo an méid tá ag tastal wet. Paint, scúb féintála, raffia data, scissor, cipíní, glúte. Dús agraí na cipíní ionas go mbeidh siad an ád céine. Mura bhfuil úsát an scissor le níodaí gheara. Fói paint agus paintáil na cipíní. Tá mise ag úsát an dá buí. Fág na cipíní leataobh le trimú. Seo cipíní a féinteáil me inné atá brá tírim inis. Ba cabhar ag tastal wet ó rinne fásta den chud seo. Gur glúte na cipíní, ceann ar cheann agus den cro réalta leo. Brú ar an cipín go mbeidh glú gramithe de. Inis tá mé chun raffia chur leis mar Maisiúchán. Bhí an chuaireamach agus tú ag úsáid scissor. Agus sin é, inis ba Maisiúchán deas agat agus tú ag obair sa Ghairdín. Is féidir é a chrucha in átar bécar míon leat agus nuair a haonn solas na gréine tríd an raffia bíonn sé go hálinn. Sin é weim sin go dtí chéad uair eile, slán go fóil.